Þetta er orðin dálítið skuggi svona sem að fellur á. Þetta tré, er þú klift? Já, jú, ég myndi að vera þetta vinga, hvað þú veist ekki bara að taka aðeins að því. Þetta tré verður látið í friði. Ég bara spurning um að láta vaða. Ertu að halda fram hjá mér eða? Jú. Æ, það bara smá vesinn heima. Það eru bara drullur sokkar sem halda fram hjá. Hefur þú séð köttinn minn? Hann er horfinn. Æ. Og ef þessi hjólreiðamella getur auðveldlega fært sig úr skugganum. Hún hugsar allavega sig. Ætlar í alveg að vera hérna í nótt? Veistu hvað þetta geta aðeins og dramatíst? Öryggismyndaðar. Drepast og frekju þetta fólk, Baldur. Ég er hann svolítið þreytt á að hreins upp eftir þeim dýðin. Það ég veit ekki hvað þau tekið eftir því en sprungi á bílum. Hvað með þessi höndin okkar? Nei. En ef hann finnst eitthvað, þá með alveg grafa hann undir trénu mín. Fela sig áfenginu.